Noj qab nyob zoo rau ib tsoom me phooj ywg tsoom niam tsoom txiv tag nrho tej nkauj muam txhua leej txhua tus, yawm yij dab laug thiab muam phauj yij laug txhua leej txhua tus nawb. Es hnub no kuv zoo siab, hnub no kuv Nyiaj Xa Lauj zoo siab yuav coj nej los mus nrog kuv mus ua si thiab. Vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus yeej noj qab nyob zoo yuav coj wb mus thiab, ho nrog wb mus ua ke thiab. Tam sim no kuv coj nej mus rau pem saum roob no thiab. Es ib tsoom me phooj ywg ho nrog wb mus ua ke nawb. Wb mus rau saum no lawm, lawv tab tom mus ua ntej lawm ces kuv coj nej nrog kuv mus thiab. Ub, ntawm no kuj muaj tej kev mus zoo li nej pom no. Txoj kev no mus zoo li no xwb tiam sis lawv pheej caij tsheb mus thauj qoob loo, mus thauj yam ub yam no tawg rau qhov txhia qhov chaw rau pem no thiab. Es ib tsoom me phooj ywg ho nrog wb mus ua ke nawb. Ub, ntawm no muaj qhov pob kiag na. Tiam sis lub qhov pob no nws kuj tsis txaus ntshai li cas thiab. Tiam sis mas yog tias yus poob rau nram hauv lawm ces kuj yuav muaj ib chim mam li tawm tau thiab na. Ntawm no kuj muaj dej los nyob rau hauv no zoo li nej pom no thiab xwb. Cov dej no mas ntshiab ntshiab kawg nkaus li os ib tsoom me phooj ywg. Ntawm no kuj yog muaj qhov zeb qhov cav li nej pom no. Teb chaws no nyob tau kuj kho siab kawg nkaus thiab, kuj nyob tau ua noj ua haus yam li uas nyob mus los nyob tau ho xav hais tias yuav khiav los kuj tsim khiav thiab. Tiam sis nyob rau sab no lawv ua teb kas fes mas txiv zoo kawg nkaus li nawb. Txiv kas fes mas txiv zoo kawg nkaus thiab. Ho ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, txhua leej txhua tus nyob rau qhov txhia qhov chaw los seb, es nej ho nrog wb mus ua ke thiab os. Txog txog siab kawg nkaus li thiab. Ntawm no yog ib qhov chaw uas lawv tab tom yuav ua txoj kev los mus tawm rau saum no thiab no ces xyov li cas lawv ho cia li lawm thiab ho tsis ua lawm thiab. Ntawm tej pob zeb uas nej pom no yog lawv khawb kiv es lawv ho muab khawb tawm xwb os. Ub, ntawm no ces, ntawm no ces txog kiag sab saum no lawm na. Sab uas nej pom no mus rau sab tim no ces mus rau tim uas wb lub teem Dab Lab na. Tiam sis txoj kev uas tuaj ces tuaj nyuaj nyuaj kawg nkaus rau nram hauv no tuaj thiab. Ub, nce nyuaj kawg nkaus li thiab na. Qhov nej pom uas wb nce tus ntaiv ntse ntse kawg nkaus li mas yog qhov uas nyob rau nram no na. Ntawm no ces yog kiag lub qab pob tsuas na ib tsoom phooj ywg na. Lub zog pob tsuas, pob tsuas ces lawv hu raws li lub pob tsuas no thiab xwb os ib tsoom me phooj ywg. Lub pob tsuas no lub sij hawm no tsaus tsaus huab thiab zoo li no xwb, tiam sis yog lub caij tshav tshav ntuj mas nej ntsia mas zoo nkauj kawg nkaus li na. Peb tuaj txog rau ntawm no, lawv kuj ntsia tau tib qhov chaw uas dav dav li nej pom no thiab. Txoj kev uas lawv tab tom yuav ua mus no rau tim no, lawv yuav mus rau ib lub nroog lawv hu ua nroog Daj Laj. Tiam sis txoj kev no tej zaum mus nyuaj dhau lawm, lawv yuav kuj tso tseg li no los tsis paub thiab. Thiab txoj kev no los lub ntawm puag pem nej pom no rau sab tod thiaj li mus tau. Yog li ntawd, ntawm no rau pem kuj yog qhov zeb qhov cav thiab xwb. Ces xyov lawv xav li cas thiab lawv cia li tso tseg li no lawm thiab. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom me phooj ywg, es lub zos nej pom tam sim no ces yog lub zos tus xov xwm 52 lawv lub zos na. Ntawm xov xwm 52 lub zos ces nyob kiag rau ntawm no thiab xwb. Kuj yog lub zos no li nej pom no, ces tus xov xwm 52 ces lub zos ces yog lub no ib tsoom niam tsoom txiv. Tsis hais cov nyob rau sab Meskas teb, sab Meskas teb, Thaib teb, Nplog teb, Nyab Laj teb, Nyab Laj qab teb qaum teb los xij, yog tias nej leej twg pom no, nej paub tias tus xov xwm 52 tus kwv tij ntawd lub zos nyob ntawm rau ntawm no thiab. Es zoo siab kawg nkaus hnub no wb tau los ntawm no, wb yuav los thaij rau sawv daws tau saib thiab. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom me phooj ywg ho zam lub txim thiab. Es ua nej tsaug ntau ntau mog, nej kuj nug nug tias kuv puas nyob ze ntawm lub tus xov xwm 52 no ces kuv kuj hais ntau ntau rau ib ntau tus phooj ywg hais tias kuv kuj nyob ze thiab. Ua li ntawm kuv nyob rau ntawm tus tij laug xov xwm 52 no kuj kwv lam li 30 nas this thiaj li mus txog thiab. Yog li ntawd hnub no wb los thaij lawv lub zos li no rau sawv daws tau saib. Thiab kuv thov txim ntau ntau kuv tsis tau thaij kuv lub zos rau nej saib os ib tsoom me phooj ywg es ib hnub yog tias kuv khoom lawm no ces kuv yuav thaij rau nej sawv daws tau saib na. Lub zos nyob rau puag sab tom no, txoj kev tshuam kiag rau nram no tuaj na. Txoj kev tshuam nram no mus rau lub zos tom no, ces txoj kev mus rau tom peb thiab. Ntawm wb lub zos ces yuav mus rau ntawm lub zos no, txoj kev no rau lub roob sab nraum no. Mus rau lub roob sab nraum no, lub nqaj roob no, nce kiag rau ntawm lub roob nej pom tawm ib sab me me puag tim no, lub ntawm no sab tod thiab ces thiaj txog rau lub zos na. Wb nyob rau lub zos sab tod ces nws yog ib lub hwm tas thiab. Ces wb tuaj li no kuj ze ze thiab ib tsoom me phooj ywg, nrog wb ua ke rau lub txhab teb chaws ua si thiab nrog wb saib zej zog saib zog, saib cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob li cas rau peb yav qab teb no. Lub sij hawm no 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 kawg nkaus li ces lawv kuj tuaj los nyob li no thiab. Es los saib tib zoov ntsuab xub xib li no, kho siab kawg nkaus li os ib tsoom me phooj ywg, cua hlob hlob kawg nkaus li na. Es lub pob tsuas nej pom saum no ces yog phab uas nyob rau ntawm lub zos Pob Tsuas na, thiab lub uas nyob rau lub pob tsuas no sab tod ntxhab dua thiab nws siab tau no tiam sis los pov fuab thiab ces thaij tsis tau sawv daws saib, ho zam lub txim pub rau kuv thiab os. Ntawm lub pob tsuas no kuj muaj qee khub nkauj nraug lawv kuj ncig mus nyob rau saum lub pob tsuas no thiab na. Ces muab hais los tsis zoo mloog thiab tiam sis mas lawv kuj hais li ntawd thiab. Cua hlob kawg nkaus li, xyov ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg nej puas hnov, es thov nej zam lub txim pub thiab os. Es lub pob tsuas no kuj zoo li no thiab. Ntawm no ces kuj nyob ze ze ntawm wb xwb, sawv daws xav pom li cas thiab nyiam li cas no los ho pab sau ntawv rau kuv kom kuv thaij rau sawv daws tau saib thiab. Es kuv yuav vam thiab cia siab tias nej yeej tsis tso kuv tseg thiab nej ho los pab txhawb nqa kuv thiab. Es kuv ua nej sawv daws tsaug ntau ntau nawb, thov nej sawv daws ho los pab txhawb nqa kuv tiag tiag thiab. Es kuv tshooj YouTube lub npe hais tias Nyiaj Xa Lauj Channel no sawv daws los pom los ho pab ntaus raws li zaj xim ntawd uas kuv muab sau rau ntawd. Es nej ho los pab dag kiv rau kuv lossis pab nias rau kuv lossis pab subscribe lossis pab share rau kuv es kuv ua nej tsaug ntau ntau ib tsoom me phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv tag nrho sawv daws uas saib. Es yog nej pom zoo li no los sawv daws ho zam lub txim pub thiab es kuv ua nej tsaug nawb. Koj ua dab tsi os? Kuv tab tom dob tshuaj na ib tsoom me phooj ywg na. Yog tias nej leej twg muaj tej me nyuam nws daj daj thiab nws txaus txaus na yom, nws pheej ntsis kab lus noj mov thiab nws daj daj na yom, kuv muab cov no coj mus rhaub rau haus lossis coj mus tso nqaij noj na. Ua cas koj ntu tau ib lub mom txaus hluav luaj na. Lub mom no ces lub kaus mom no ces kaus mom xa pa na. Zoo hluav dhau os ib lub. Mom no puas tau txaus koj niam yom? Saib koj xwb lauj. Tej thaum dob ntau zog me ntsis thiab yus mus tsev tom tej tsev kuj muaj ntau thiab tiam sis mas tuaj ncaj tsev ho muaj na. Tom wb ces muaj ntau thiab na, tab wb tuaj ncaj rau ntawm no ces nws muaj rau ntawm no ces wb muaj xwb na. Lub sij hawm no ces lawv tsis tua tshuaj ces yus dob li no na, yog tias lub sij hawm lawv tua tshuaj kiag lawm ces lawv dob li muaj tshuaj na. Lub sij hawm no ces lawv tsis tua tshuaj na, kav tsij dob mus. Txog lub sij hawm lawv tua tshuaj ces lawv muab tua tshuaj tuag tag na. Tau os, yuav cov ko xwb os. Ces ib tsoom me phooj ywg na, yog tias leej twg muaj tej me nyuam daj daj thiab muab hais tias noj mov tsis qab los pheej txaus txaus lossis pheej yuag yuag na, ces dob cov no coj mus rau. Ces coj mus ces muab rhaub kiag rau ib hauv yom. Ib yam wb ho mas muaj hlais roj thiab ces wb ces tsis tas haus os. Puas yog? Li ces wb tsis tau haus no na. Yog leej twg ho muaj cov mob ntxoov ntxaus daj daj ces muab cov no coj los tsaws nqaij noj na. Ib tsoom me phooj ywg, yog hais tias yog nej lub teb chaws tsis muaj los ho sau ntawv qhia qhia rau wb mam pab mej muab na. Tuaj txog thaj chaw no mas tsuas tuaj liaj ntxas xwb. Koj tuaj txog thaj chaw no koj puas zoo siab os koj txiv? Zoo siab tshaj plaws li na. Zoo siab kawg nkaus li os, hnub no tau tuaj txog lub zos. Koj saib koj lub mom puas txaus hluav? Zoo tsawv thiab li. No mas thiaj zoo, yog fab kis kis. Tus, fab kis tsis thooj li ntawd. Koj pom fab kis zoo li koj. Lawv ntoo lub kaus mom tub ceev xwm fab kis na, lawv tsis li no. Tsis wb sab no ces wb zoo li no xwb. Koj ntoo li koj ces yog fab kis lawm los? Zoo nraug rau os. Ib tsoom me phooj ywg na, tus no yog tus tshuaj na. Noj phom daj daj li no yog tias cov tib neeg uas nws ntxaus ntxaus na yom, lossis nws yuag yuag ces yus muab rau nws noj ces tus no yog lawv hais tias tus nroj pwv na, tus nroj no nroj pwv ntshav na. Sim kiag. Poj niam sim kiag rau nej saib na. Sim dua saib. Tom tab koj sim tsis pom a. Nej saib noj kiag na ntawm no. Li kaus mov thiaj li liaj yom. Ua li ko. Nyob zoo. Thaj chaw no puas kho siab thiab os? Saib wb puas sib phim thiab. Sib phim kawg li na, yog ob niam txiv ces sib phim tshaj plaws na. Nram no ces yog lub zog Pob Tsuas na. Lub nroog Pob Tsuas na, tsis yog nroog tiam sis yog lub zog xwb. Lub zog xwb na. Yog tias lub nroog mas yuav tsum yog lub tsev loj loj thiab siab siab thiaj yog nroog na, tiam sis nim no ces yog ua tib lub tsev me me xwb ces yog lawv hais tias zog xwb na yom. Wb tuaj txog qhov chaw no ces nws tshuab tshuab cua li ces wb hnyav hnyav los nej ua siab ntev thiab na. Kawg na. Peb Hmoob Nyab Laj qab teb kev ua noj ua haus nyob rau pem tej liaj tej teb pem tej toj roob hauv pes no na. Lawv ua tej lub me nyuam hauv cov roob no tag nrho na. Nyob zoo os. Koj saib rau peb teb chaws no puas xis nyob niam hluas? Xis nyob kawg na. Tiag tiag hab, niam li ua huab cua tau laj siab ntxim ntxim nyob heev os. Nyob ntawm tej no, hnub no peb tuaj ua si zoo siab li os. Li ntawd na. Nyob heev, tab sis cua hlob li ua rau kuv ntsej muag qhuav tag li. Koj sim qhia txog koj lub teb chaws uas koj nyob saib nyob rau qhov twg saib? Kuv nyob txov pem miền Bắc, pem Điện Biên na. Lub xav li cas, huyện li cas? Kuv nyob ntawm lub tỉnh Điện Biên, huyện Nậm Pồ, xã Na Khoa os. Li ntawd na ib tsoom me phooj ywg na, ntawm no yog ib tug niam hluas na. Zoo siab kawg nkaus hnub no wb tau los sib ntsib ua ke no yog ib qhov zoo siab tshaj plaws li yog. Yog kuv kuj zoo siab kawg uas tuaj txog ntawm nej lub teb chaws uas zoo nyob kawg na. Ua tsaug na. Ua tsaug ntau ntau. Thiab yuav mus ntsib rau wb tug me muam na yog. Ntawm no yog wb tug me muam na. Nyob zoo os muam. Nyob zoo os. Koj tuaj txog rau wb teb chaws no koj puas xis nyob thiab koj puas nyiam thiab os? Xis nyob kawg. Li koj npe hu cas thiab xeem dab tsi os? Kuv npe hu Ntsuab, xeem Hmoob Lauj. Koj nyob rau qhov twg tuaj thiab? Kuv nyob rau yav pem miền Bắc, Điện Biên Nậm Pồ. Li ntawd na, ntawm no yog wb tus muam na, wb tus tij laug tus ntxhais na. Nws txiv thiab kuv ces yog ob kwv tij. Nws txiv thiab kuv txiv lawv ces yog ob kwv tij na. Tiam sis nws li yawg thiab wb yawg ces kuj yog kwv tij thiab no na. Ces hnub no nws tuaj rau ntawm no kuj yog ib qhov kev zoo siab tshaj plaws uas wb tau los sib ntsib li no kuj yog ib qhov kev peb los sib ntsib sib pom, wb zoo siab coj nkawd los tuaj ncig teb chaws ua si thiab los saib rau lub teb chaws uas wb tab tom nyob no thiab no na. Es nej pom li no los nws nyob deb deb tuaj los nej txhob xav li cas thiab, sawv daws ho zam lub txim thiab. Es nej ho pab nrog wb txhawb txhawb nqa rau wb tshooj YouTube thiab na. Ib tsoom me phooj ywg na, thaum no kuv tsis nco qab nug nws lub npe lawm, kuv coj nej mus nug nws lub npe saib nws lub npe hu li cas thiab na, thiab xeem li cas na. Nyob zoo niam hluas, koj lub npe hu li cas thiab koj xeem dab tsi os? Xeem Hmoob Muas na. Hu Nag los kuj tau, hu Npais los kuj tau no na. Thiab koj muaj pes tsawg xyoo los niam hluas? los tias tseem mos mos na, kuj yog twb laus laus lawm hab os tab sis tej zaum 20 xyoo los xij 16 20 xyoo tej os. Tab tom tiav nkauj na ib tsoom me phooj ywg na, yog tias leej twg nyiam no los kuj pab tiv taj tau thiab rau nws thiab. Koj puas nco koj lub xov tooj os? Pab hais rau saib. Kuv lub xov tooj hu tias, hais lus Nyab Laj kuv tau, hais lus Nyab Laj xwb na, tias 0962314815 na. Li ntawd na. Yog ib tug niam hluas zoo nkauj kawg nkaus nyob rau sab Nyab Laj qaum teb tuaj na. Leej twg nyiam tau los pab tiv tauj rau nws thiab hu rau nws. Tab tom ntxim ntxim hlub tiav tiav nkauj thiab kuj yog ib qho uas zoo nkauj kawg nkaus thiab na. Tam no ces wb rov qab lawm lauj. Wb los txog tam no, wb pom ib lub pob zeb tawg tau zoo nkauj li nej pom no na, zoo nkauj li os lub rooj hauv dej na. Wb xav xav tau ib lub pob zeb li no tiam sis nyob deb deb kawg nkaus thiab nyob kev nyuaj nyuaj thiab. Ib tsoom phooj ywg yog leej twg nyiam no, leej twg nyiam no los pab hais thiab los kuj tau thiab na. Thiab kuv nyiam kawg nkaus li tiam sis lawv yog leej twg muaj tsab peev xwm kev tsis tuaj thauj kiag mus rau wb yuav na. Wb nyiam kawg nkaus li tiam sis xav yuav los ntshe yus lub peev xwm me me xwb es ntshe tsis muaj peev xwm tau. Ces lawv thauj los kuj nyiaj kim kim thiab ces saib li no xwb lauj. Tab tom thaij duab na. Tam sim no lawv tab tom los txog rau ntawm no na, ces thaum no wb yuav mus tsev lawm os. Ib tsoom me phooj ywg nrog wb mus tsev thiab na, no no kawg nkaus li, ntoo kaus mom tag li xwb na. No kawg na. Mus rau tom no rau sab tod thiab. Ub, tab tom nqes tus ntaiv no na, ntses tshaj plaws li na. Ntses tiag tiag. Nqaij mas nyuaj tiag tiag na ib tsoom phooj ywg na. Yuav txog tiag lauj. Ntses li no na ib tsoom phooj ywg na. Ceev faj na. Ntxhab tiag tiag na tsoom phooj ywg na. Ntses tiag tiag li, ub yog. Ntxhab tiag tiag li. Lawv tias ntsis ntaiv ntsis ntaiv mas zoo li no mas thiaj ntsis ntaiv na. Ntxhab tiag tiag na tsoom phooj ywg na, kuv yuav thaij rau nej saib na. Nej ntsia zaj pob tsag kev mas zoo li no na. Ntxhab tiag tiag li na. Ntses tiag tiag na. Cov poj niam ces tsis kav los ces nyob rau puag nram nej pom no na. Poj niam nyob puag nram no na. Lawv los txog rau nram no lawm. Lawv peb leeg los txog rau nram no lawm thiab. Lawv tsis kav los ces lawv mus rau nram sab nraud muaj txoj kev tseb cav mus tawm nrad thiab. Ces tam sim no wb tab tom yuav mus tsev thiab. Ib tsoom me phooj ywg es los nrog wb mus tsev ua ke na. Es nyob zoo rau ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, ua rau nej los pab caum caum wb thiab los nrog wb mus ncig ua si li no ces tam sim no wb caij wb cov tsheb cav no mus tsev lawm thiab. Sawv daws noj qab nyob zoo na, thov kom xyoo tshiab no txhua leej txhua tus, cov niam cov txiv cov kwv cov tij nyob rau wb sab Nyab Laj teb qab teb qaum teb los xij kom txhua leej txhua tus tau txais kev noj qab nyob zoo thiab tau txais txoj koob hmoov rau xyoo tshiab no tom ntej. Thov kom ib tsoom niam tsoom txiv nyob rau sab Amelikas teb, Fab Kis teb, mus rau USA teb, Canada teb, qhov txhia chaw, Thaib teb Nplog teb los sawv daws kom noj qab nyob zoo thiab tau txais koob hmoov rau xyoo tshiab no, khwv nyiaj kom tau nyiaj, khwv kub kom tau kub nawb. Es coj nej los saib li no xwb, nej ho los nrog wb mus tsev ua ke os. Ib tsoom me phooj ywg txhob tso wb tseg thiab, ho cov niam cov txiv nej txhob tso wb tseg, ho pab caum caum wb thiab nawb.